Fursot de. Icára de. Kessú sul fagi giyói, kiyal zufi giyói, dat zori giyói, íte aijjó cúñça eri di no fare. Hoóde aijjó añár hañsé honó ciçí no aiyér, honó domki no aiyér. Toi kiyal zufi giyói de ín keén óiye de? Añçu rot giyói de ín keén óiye de? Dat fori giyói de ín keén óiye de? Sul fagi giyói de ín keén óiye de? Sugór nozor ar no dikór de ín keén óiye de? Ín alamat no? Fa-izan ya ikhwani, Allar manhaj. Ek aste aste, ekkuare ekku dórat no fura. Hozorot Ali ibne Abi Talibor zobanat hodún manúic sur goijjé, surai hamor mazé dóra háiye. Tóile eçe ezzone hañdi hañdi bicí guzoredde. Wallahi ya Amiral Mu'minin, tuñí zodi añár át haço de óile yián bicí zulum óibo. Kiyólla? Hoódde añí hájotor latái no fari, maincór dúkat fori, foila mottó sur goijjí de, awwal marra fi hayati. Ítara furan furan sur ól, añár foila mottó mazé át haço de óile yián bicí zulum no óibo né? Tóile Hozorot Ali ibne Abi Talibe hoódde hondilla, mojlis furarar, hoódde ziín noya sur asé, hítara emmikká goró, furan sur ziín niki asé, hítarare ar emmikká goró. Beggún furan sur, uggúa manúic noya sur. Ítara alok gorí ziyólot diyé. Fuluc ókkole, ítara to ziyólor bútore, fuluce baáre hotá hoówa hoói gorédde. Hoódde ezzone fusár lodde fáisala keén óiye? Hoódde ziín furan sur ól asé, hítarattú yián fecá ói giyói, adot ói giyói. Tóile ítarare cúrur mazé zeddin ki át no haçí, tóile ehón ítara adot ói giyói, ehón át haçíle hítarallá yián insáf no óibo. Lekin zibá noya sur asé, hítar át haçíte hoiyé kiyólla, sar mettu maincé ar ebbe cúru sur no goré fán. Furan suror át haçíle maincé hoibó de, hók moto sur gorí fare dec yiánot, baade át haçé de. Noya suror át haçíle maincé ót faibo de, foila surai mazé át haça za, honikka ar sur no goríbo, íte hotá yián fúinno. Bútottu dorza yián baijja baijja de guzoredde, fári felor. More ekkena Amiral Mu'mininor hañsé loizo, ítare loizaiyé. Hoódde, "Wallah, añí yó furan sur. Folanar gór, eto, ín beggún añí sur goijjí de, dóra no hái de. Utarare ze maf gorí der, more yó maf gorí do." Hoódde, "Honikka maf nái. Walakin añí tuáñrttu hotá yián nelaidde kiyólla? Allaré keén tuñí tuhumot dor, zulum gorór? Allar kanun de foila mottor mazé, Allar sunnot de foila mottor manúic uggúare maf gorí de no dóre. Tui foila sur goijjós, dóra no hós. Aijja foila dóra háiyos buli ar añí noya sur goríbi niki? Tóile tor zobanottú bair óiye de tui yó furan sur diyar. Beggúnor át haça." Kanunun adil. Yá yó ek motto, dui motto, tin motto. Yunus alaihissalam baire giyói. Wa adil.